Nyob zoo ib tsoom sawv daws, hnub no yog thib 30 na, lub 9 hlis ntuj na, lub 9 hlis ntuj thib 30. Los nag tau ob peb hnub no, tab sis mas kuj los me na, hnub no los loj. Koj saib dej, dej loj tas tas, choj pais tas li os, peb tus choj tus. Choj pais tas li os. Ua yog, ntag mas loj tiag tiag no, yuav luag pais no, txhob muaj tus ntoo no tsis pais thiab. Tus no loj tas tas thiab, nag hmo teb yog teb tim yawg liaj no, loj tiag teb. Puag tod los nplej daj daj los quav teg nplej tej no. Loj tas tas nag hmo. Nag phooj ywg puag saum no rov qab quav yawg liaj no, tes quav nplej los puag pem no na. Loj tiag tiag. Ua yog, peb tus choj los pais. Peb tus choj os, nej saib seb. Pais, sim neej no yog tseem quav ib tsob ntoo los txhub no thiab. Loj tiag tiag. Tag kis no nws nqi lawm xwb, nag hmo mas loj heev, nag hmo nyab kiag puag tim cov xyoob tim no los puag saum peb tus choj, peb tus choj qhov no tim siab, qhov no puag tid pais. Tam sim no nws tos qhov sab tim tseem nyob mas tim no mas nws tab qhov no thiab. Peb khi txoj xov hlau saum no, peb khi txoj xov hlau rau tuav tus xyoob mas ces tus xyoob tseem nyob. Loj tiag tiag. Xav tsis txog tias yeej tsis muaj ib kob loj no li thiab tiag, lub 11 hlis ntuj no peb twb hlais nplej liaj tam sim no na ne. Loj na, nag hmo nyab kiag teb rov qab teb yawg lub liaj no na. Teb los zog pem no los mus, ces thiaj los dej thiaj los ntaus lawm peb tus choj no, peb tus choj no nyob siab dua siab yam siab zog lub liaj no me me, los yog sib txig kiag xwb thiab. Ces dej thiaj rov qab los ntaus laib, rau qhov tias ntaus laib yawg nyab laib lub liaj no na. Yog txhob nyab lub liaj no no ces ntaus tsis txog peb tus choj lawm. Teb cov nplej liaj no rov qab qaug tom ob na. Lub liaj no nyab ob lwm na, thawj thawj lwm ces txhub tas lawv tuaj daus tag. Ho lwm no no ces kuj tsis txhub na, tsis txhub lawm. Tej cov lwm no mas tej zaum dej xwb ces dej ntau ntau quav ib lwm los mus na. Loj tiag tiag pob dej no. Pob dej no, pob nag no mas los tib hmo, los tib hmo xwb. Rov qab los ntaus li, rov qab los nyab lub liaj no rau tom ob na. Thawj tom ces twb nyab tag ces twb txhub tag hauv no na yom. Ces tuaj daus laib me ntsis lawm tab sis tom ob no rov qab los ntaus npaj no no tsis txhub lawm na. Dej los ntaus thiab khaub me ntsis xwb. Loj tiag tiag. Rov qab nyab kiag yus liaj no. Nag hmo tsaus ntuj, yog nruab hnub mas ntshe tuaj thaij nej saib lom zem, tab sis xyov tuaj puas laib thiab. Loj tiag tiag. Nqig na, tos sawv ntxov, tos tsaus ntuj ntawd mas ib tag hmo mas loj tiag tiag. Tab sis mas tsaus ntuj dhau tuaj los thaij nej tsis pom li. Tag kis no nqig los ntau as. Nag hmo ces teb phooj ywg los qhov no na, teb phooj ywg kab no, rov qab nyab kiag lub liaj no tag nrho lub liaj cov nplej daj daj tab tom yuav hlais no twb ces dej tawm ces twb ha dej na ces tab tom yuav hlais tab sis mas los ib kob nag loj npoj ceem kawg. Teb rov qab los nyab yus lub liaj no puag tod. Tej txoj xaim dej los tim no, los rau tsob ntoo no pais, tam sim nyob puag tim no. Loj tas thiab. Thawj tus choj peb ua ces siab tshaj plaws ces qhov no rau tid na. Qhov no rau tid siab tshaj plaws tab sis mas npaj ntawd ces dej tseem loj tshaj npaj no thiab. Ces dej muab ntaus pais. Yog xyoo no ces tsis dog dig li. Lub liaj no ib txwm ua tau no xyoo tsis nyab li tab sis xyoo no mas nplej muab nyab ob lwm no thiab. Hais tiag tiag. Npaj no nws loj thiab tab sis mas nws phwj tsis tau los ntawm cov tauj no, nws phwj los rau pem cov nplej liaj pem no. Ib txoj xaim nyob no pais, txoj xaim no siab heev, pub tim no los, tiam sis no dej loj heev. Yus hais tas yog hnub no tseem los ntxiv thiab ces loj ntag, tab sis hnub no tsis los lawm. Tu sim neej no hais tiag tseem muaj tej tsob niag ntoo no los khuam no thiab lauj. Ho tshoob no twg los li tej tsob ntoo no. Hla tsis laib, tshaj puas le tas hla tsis laib. Ua, cas coj coj thiab lauj no las. Tsob ntoo no qig txoog thiab. Tsob ntoo coj coj thiab. Loj tas tas li nag hmo. Nag hmo tos ne tsaus ntuj lawm na. Tsaus ntuj xwb, yog hnub hnub mas tuaj tsom nej saib mas ntse zoo saib heev. Tus dej no ob hnub ib twb yuav tu ntshiab ntshiab tas zog xwb na, ntshiab ntshiab me me puag hauv xwb, koj hla ces koj pais koj tsuj tej pob zeb mus xwb, tsis ntub ko khau li os, tsis ntub ko taw li os, koj tsuj tej pob zeb mus laib os. Tab sis mas los txog thib 23 na, thib 23 ntawd txog thib 30 no, tab sis mas thib 23 ntawd mas kuj los me na. Ho thib 30 no mas los loj heev, thib 30 tsaus ntuj no ces, thib 30 29, thib 29 tsaus ntuj na. 29 tsaus ntuj los loj tau, ces tawm los thib 30, ab tshum thiab. Thib 30 no ces kuj tu tab sis hmo thib 29 ntawd na, loj heev thiaj rov qab los nyab lub liaj no dua na. Los nyab lub liaj no dua tab sis nws kuj los ntaus tsev cov tauj no na, nws phwj los sab pem xwb. Cov tauj no kuj tsis ua cas, tab sis loj kawg. Ua rau peb tus choj no mus laib mas nws kuj tsis me na. Nag hmo ces yeej loj kawg, puv nkaus ntug los mus, tab sis mas tsaus ntuj lawm xwb, tuaj tsis laib, yeej tsis pom. Loj tas tas, tsis pom qab hais xyoo no. Liaj los raug nyab tas li no tsis tau mov noj li thiab xyoo no. Loj tas tas li thiab. Peb tus choj xyoob ces nyob li no xwb a. Tes khuam qhov no na, qhov ntawd ces peb khi ib txoj xov lau rau nram no tuav rau puag saum no ces txoj xov lau tuav tseem nyob plam tau sab tid, tau tim no peb khi ib txoj xov lau tuav ntawd thiab ces tus xyoob thiaj mus no. Ho peb txoj hlua nyuj, peb txoj hlua nram no tu nrho os. Txoj hlua nram no, txoj no tu nrho. Tshuav ib tug me tom no los, tus me tom no me zog, loj tas tas, tab sis kob no loj tsis cuag kob xov thawj xwb na. Yog no tseem los ntxiv mas ntshe kom loj loj xwb mas ntshe nkauj ceem. Tes cov liaj no ua li tas, tej phwj pw tod los, ces ho los ntaus tus no, teb tus no pais kiag txhob muaj tsob ntoo no, txhob muaj tauv no es, tauv no ces pais muaj tsob ntoo li no. Teb qhov no, tes phwj yawg puag saum no los mus tiaj ntees. Haib tas tas. Thawj kob ces tus dej no nyob tau, peb los nyob no peb tuaj ua liaj ua teb no tau 50 60 tawm lub xyoo na, tab mas tias 50, 50 60, 50 tawm me, 50 yuav muaj 60 xyoo. Tsis tau muaj ib kob nag kom tus dej no loj, loj tas zog na. Loj, peb nyob tau 50 xyoo tsis muaj ib kob nag dej loj npaum li kob dhau los los nyab lawv lub liaj no, thiab muaj yam kob no na, ib yam li dej huam yam npaj no na, npaj xub thawj mas nyab puag pem thiab, pob tim lawv lub liaj tim no nyab du lug. Tab sis mas 60 ib xyoo yuav muaj tib kob ntawd thiaj muaj, tib zaug ntawd thiaj muaj dej huam loj mus ntawd thiab na. Los txog xyoo no xwb thiaj muaj thiab. Nyob 50 lub xyoo tsis muaj ib zaug dej loj no li os. Tab sis muaj thawj zaug tus dej no loj tshaj plaws na, thawj zaug. Ces los rau zaum thib ob ces yog zaum no na. Zaum no ces yog zaum me zog, me zog zaum tas los na. Zaum no na, zaum tas los los nws loj rau hmo, loj tas zog ces tuaj thaij tsis laib li mas no. Npaj ntawd tuaj tsom seb rau nej saib rau qhov tias loj heev na npaj ntawd na. Npaj ntawd ces loj tiag tiag, tus no hla tsis laib na, tos tuaj tsom seb rau nej saib. Tus no mas nyab ti nkaus puag saum no, thiab los nyab lawv liaj no tiaj ntees, koj nyob pem ntsia ces tiaj ntees no puag tod ces tuaj tsom tsis laib li nej saib li os. Npaj ntawd na, ces nej thiaj tsis pom, ces thaum tuaj tsom no ces twb me lawm mas tuaj laib. Ho npaj no no mas nws ho yog tsaus ntuj, ces tuaj tsom tsis laib nej saib ces tag kis sawv ntxov tuaj txog ces kuj nqig thiab. Tab sis mas yeej loj khuav, txij peb tus choj xyoob no mus laib mas thiab nyab lawv lub liaj no lawm mas yeej paub tias loj heev na. Tab sis tsis nyab lub tim no los, lub tim no mas tej zaum siab yog txij nkaus tus cov xyoob ntawd los mus, txij nkaus tus npoo los mus. Nyob tau 60 tawm lub xyoo, 50 lub xyoo no nyuam qhuav muaj ob kob nag thiab ob kob dej no thiaj loj tshaj plaws thiab na. Thiaj ua rau nyab liaj los thiab tej choj no mus tag. Thiab koj yeej pom, thiaj pom cov ntoo loj loj los khuam li no na, thiab cov ntoo ib puag ncig li no. Li no, cov nyob laij tias cov ntoo nyob ntawm ntug dej thiab nyob hauv plawv dej cov ntoo loj loj yam tsob pem no na, es pais tag li na. Tshuav qee tsob no xwb, qee tsob thiaj tsis nyob xwb, feem ntau ces mus tas li os. 60 ib xyoo, 50 ib xyoo no nyuam qhuav muaj thawj kob nag dej loj tshaj plaws xwb tus dej no tuaj nyob tau 50 lub xyoo tsis tau muaj ib zaug loj no, thawj thawj zaug xwb tus dej no. Loj li no ces ntses ces tuag tag li, tsis muaj ntses noj li. Thawj thawj kob ces loj tshaj no ntses tuag tag dhau plaws ces dej ntshiab peb tuaj lab moo ces tsis muaj ib tug ntses noj tsis mag li no. Ces tseem los kob no thiab ces ntshe yog ntses tu noob li os. Tsis ntsib no xwb, peb mus tsis tau luag li thiab. Nyob ntau no ib leeg xwb tsis tau luag li thiab, saib tej no cas tsa tsaj os. Niag los los tej niag dub dub no ne, pheej los los tej niag dub dub liab liab no na, ces tsis tshua tau luag xwb. Ais lawm sib ntsib dua.